كل شيء كل شيء كل شيء كان ممنوع يدخل وممنوع يعني يتدخل على المحافظة. وأهم شغلة كانت هي موضوع الطحين، يعني كانت لما تقعد 4 أيام و5 أيام بدون خبز، الأفران واقفة كلياتها متعطلة عن العمل، فهذا من أبشع أنواع الحصار اللي كان واللي أثر على مجتمعنا يعني بشكل فظ جدا يعني، وكان مزعج هذا الشيء. 16 تموز دخل على المستشفى الوطني، وأنا كوني موظفة بقسم الأشعة بالمستشفى الوطني. رح أحكيكي عن الشيء اللي مرينا فيه نحن خلال تاريخ هذا النهار اللي دخلوا فيه. طبعا صار في ضحايا كثير، قتلوا كثير ناس وعناصر، منهم مدنيين، منهم الموظفين معنا داخل المشفى. بداية الله يرحم جميع الشهداء. الهجوم اللي صار على محافظة السويداء هو هجوم ممنهج، أحد أهدافه الإبادة العرقية للطائفة الدرزية وعدم احترام خصوصيتها وعقيدتها. نحن طلاب الجامعات خسرنا دراستنا، وطلاب البكالوريا راح عليهم الامتحان، خسروا تعب أكثر من سنة ونص. هجموا علينا بحجة إنه نحن كنا ما بدنا نبني دولة سورية، وإن نحن قال غير منضبطين بهذه الدولة. هذول شو فرقوا عن نظام بشار الأسد اللي كان له 14 يوم عم يقتل فيهم وكانوا يقولوا عنه مجرم؟ من نفس الشيء، واللي كانوا ما مش حاطين ايدهم بهذه الدولة وكانوا خارجين عن القانون وعم يطلعوا مظاهرات ومشي متفقين مع هذه الدولة، وراحوا حطوا ايدهم بايدهم فيها واتبعوا نفس المخططات. واليوم لأنه نحن دولة وين قلنا بدنا دولة وما بدنا نفقد لقيت هذول السلف والتتور والبغل، هجموا علينا هجوم مرعب باشد انواع الاسلحة التركية، فاتوا علينا اعداد مخيفة فوق ال 400 و 500 الف مقاتل اللي هجم على محافظة السويداء الذي لا يتجاوز عدد سكانها كل 500 او 600 الف نسمه. ليسوا ألقاب بالإمكان، لكن شاهد على أحداث المجزرة هيكلة 28 4 وصولا إلى مجزرة السويداء في 14 15. ما حدث في السيناريوهين اللي رأيتهم بأم عيني ووثقت جزء منهم، ما حدث هو حرب طائفية ممنهجة، هو سيناريو تطهير عرقي وإبادة جماعية. لم يكن أي يعني مسوغ لهذه هذا الهجوم هو الانتماء الطائفي. السويداء أيضا لا زالت تعاني من الحصار، لا زالت تعاني من حصار هؤلاء الهمج الإرهابيين، الحصار الاقتصادي الخانق الذي يجعل الأمور المعيشية جدا صعبة داخل جبل الشام. نحن نرى اليوم أنه ينقصنا الكثير، لا غذاء، لا ماء، لا دواء، لا محروقات أيضا. Rewşa ku li Swêda bi rastî hatî jiyankirin em gelek pê êşehan û em sersaxiyê ji hemû malbata de serî de dixwazin. Ji ber bi rastî êşeke gelek giran bû. Me xwest em piçekî bibin bersiv ji wê êşehan yan zehmetiyê heyî em piçek sivik bikin. Bi gelek em bêjin hewldanê zêdeyî mehekê heta ku me karîbû em alîkariyê destê alîkariyê bigihêjinin wê derê derfet nebû. Gelek zehmetî hebûn heta ku alîkarî giha wê derê. Destpêkê me xwest em alîkariya cotkara bikin, ji ber dorpêçek hebû tiştek destpêkê de derbasî bajar nedibû. Me xwest em alîkariya cotkara bikin da ku şînkayiyê we nesekinin, yanî peydakirina mazotê ji bo karîbin avdana bexçê xwe we berdewam bikin, ji bo ew keskayiya heyî têra herêmê bike. Heman demê de di eynî demê de me mazot ew temîn kir ji bo ambulansa, ji ber her birîndarbûn û kuştin û ew jî çêdibûn, ji bo heta karîbin jiyana insana yanî bigihêjinin cihekî tibbî û jiyana we were parastin. Heman demê de ev gelek kesê ku ji gundê xwe talan bûn derketin, li gelek ciha kom bûn, nêzî 40,000 wecbe hate belavkirin. Heman demê de 10 malbat hebûn yê ku gelek rewşa we giran bû. Alîkariyê madî her yek gorî rewşa we heta ku karîbin bi cih bibin. Alîkariyê madî ji war hatin pêşkêşkirin. Hem 3000 selê xwarinê hatin belavkirin li wê derê. Gelek kesa ser û pelê me ê heyva sor ji ber naskin nexweşxaneke me kanserê jî heye. Geleka têkilî kirin, yanî bi rastî tişteke gelek balkêş bû û nû dayikek bû digot zaroka min pêş çavê min ve dimrê ez nikarim tiştekî bikin. Bi rastî di nav xwendina me ji wê wêna wê re me êş û hêstir û hestê gelek zehmet ku dayikek neçar e. ku nikare tiştekî ji zaroka xwe re bike. Ji bo vê yekê jî me xwe gihand navendek heye navê Emela. Berî nihakê jî navenda kanserê ye. Xizmeta nexweşê ê em bêjin penceşêrê dikir. 1500 nexweşê penceşêrê heye ku li wê derê tedawiya xwe dibînê. Bi zehmetîke gelek mezin û giran me derman ji wan re peyda kir. Dermanê ê kanserê ji ber nikarîbûn nexweş derkevin ji dervî herêmê û tedawiya xwe bibînin û hem derman jî qut bûbû û nedihate peydakirin. Heman demê de tiştê pêwîst em bêjin dermanê bi cir'ê re tê standin hem tebeqî li nexweşxanê gel hatibû stihdafkirin ji xidmetê derketibû nikarîbûn herin bi cihê heq sûreta wa bigirin. Çi em bêjin nexweşê penceşêrê çûna wa ya ku sûret girtina em bêjin tebeqî re nîn gorî pêwîstiya tibbî ya ku pê heyî Me ew jî ew xizmeta ha jî textiye kir ku em bêjin hesabê wê hemû me girte ser barê xwe. Nêzî sê meha heta niha kê berdewam e jî heger rewş bi vî rengî ha bimênê wê alîkariya me ji wê navenda kanserê jî re wê bimênê berdewam. Hem ev kesê ku em bêjin kom bûn hin jê dibêjine wa li malê mêhvana Hin jî di saziya de kom bûn merakiz li îwa wa weke çar metbexa yek li Erman yek li mintîqa Şehba yek li ya Swêda hem yek li Silxat rojana her metbexek ji wa hezar wecbî çêdike û belav dike li va kesê ku li va cihê ha kom bûne ew jî nêzî di mih û nîva heta niha dest pê kiriye di mih di mih û nîv û ew jî berdewam e ew jî gorî rewşê Rewş ma wilo di dorpêçê de wê ew jî berdewam bibin. Di vê dawiyê de weke hemû jî em dibihîzin ku çi sazî çi cihê ê xizmet xizmeta em bêjin milê tenduristî bê milê avê bê hemû piç piç mazot ser wa kêma qut dibê wê ji kar derkevin. Ji bo vê yekê me em û hem cimîke navê wê Seneda bi hev re bîrek Me bi taqa şemsiyê bi yanî me me hişt me hişt ser bibe ser taqa şemsiyê ji ber mazot nebû ku wê bîrê ew bîr ji kar derketibû. Nêzî 300 em bêjin lewhî hat bîreke gelek mezin bû û hem bajarê Swêda ji 20 heta 25 heceta wê pêwîstiyayê ya avê textiye dike. Îhtîmalek hebe gorî vê rewşa ha û vê qutbûna mazotê dema pêş de cihnê dî jî weke yê avê weke tenduristî em bi bi enerjiya tavikê Em deem bikin ji bo xizmeta eva yê ku pêwîstiyê jiyanê ê ê herî giring newê sekinandin ser vî gelê han. Bi giştî tensîqa me bi kesê wê derê ye, kesê ku di nav wê êşê de ne, ê ku wê rewşa ha jiyan dikin. Yanî em bêjin çi cimeyê heyî yê mirovahiyê ê li wê derê kar dikin, hem meclîsê tenduristiyê ku hatine avakirin. Em ji war dibêjin ka pêwîstiya we çi ye, ji ber bêhtir ew jiyan dikin di nav wê rewşa han giran ne. Herî dawiyê de jî weke em bêjin meclisa hatî avakirin ya tenduristî ku pêwîstî gelek heye bi nexweşxanek heye karmendê wê gelek in 510 karmend in û ev heye sê çar meh fonê xwe negirtine. Yanî em bêjin çûn û hatin ji nema karin çûn û hatina xwe jî bikin. Yanî herî ew ne ji bo fona li wir in. Kesê wê derê na ji bo kesê gelê xwe wê bimênin ser kar lê yanî belkî pere bi war nemane ku karîbin her nû werin ser karê xwe. Yanî bi rengekî weke alîkarî ji bo ku karîbin berdewam bikin vê xidmeta ha. Pere yanî weke bêjin hewafiz hatin belavkirin ji 510 Karmendê nexweşxanê re ji bo ku da ku bimênin ser karê xwe. Proje gelekî dijî hene tensîq bi va cihê eleqedar dibe ku em bêjin êşa heyî li ku derê ye, pêwîstiyê heyî li ku derê ye. Ser wî esasî jî yanî alîkarî hê jî berdewam e.